Dziko la Malawi pano ndi Nyasa VoiceBox pamene makhadi ndi ya Malawi osiyanasiyana amene amakhadi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi aboni Kalindo, the DC, president wa bungwe la Malawi First, the people first, amene akunena kuti ayi pali pano dziko la Malawi pansi pa utsogoleri wolemekezeka Dr. McCarthy chakwera ndi dziko limene ndithu likupita Kuphompho. Iwo akunena kuti ayi dziko lino mulibe atsogoleri amene tili nawo ndi mamafia amene amafuna kuoneka ngati atsogoleri koma iwowa ndithu si atsogoleri. Komanso iwo akunena kuti ayi mademo okumbukira achilima komanso anthu ena 8 amene anafa kuchikangawa mademo amenewa ndithu alipo, ndipo masiku akubwerawa iwo apangitsa ndithu msonkhano watu lankhani press briefing kuti akuwuzeni na Malawi kuti kodi ndondomeko za mademo amenewa kapenanso kuti madeti a mademo amenewa aenda bwanji. Ndeti khali modzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti chifukwa chani aboni Kalindo akunena kuti dziko la Malawi likupita Kuphompho komanso iwowa ali ndi nkhani zina zimene akufuna kukhala nanu lero pa 18 October 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo mwachizolowezi tipemphani kuti aboni Kalindo akamaliza kulankhula mutiwuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi maganizo anu ndotani pa zimene ndithu alankhula aboni Kalindo komanso pamene ndithu dziko lathu komanso ndale zathu zikuyendera kuno ku Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo kunyadirani zomwe kwambiri. We'll see you on the next one. Zizindikiro zoonesa kunena kuti dziko la Malawi likupita kolakwika, likupita Kuphompho, zikuchita kuonekeratu. Olo mwana ungobadwa kumene akabadwa akuchita kudziwiratu kuti ndabadwira dziko lolakwika. Zili ndife a Malawi kuti tipitirire ndi president chakwera amene waoneseratu kuti walephera. Ndipo zizindikiro zoonesa kuti ku Malawi kuno tilibe president amene ndi amasomphenya, tilibe president amene ali ndi chidwi chofuna kutukula dziko lino. Zizindikirozo zikuchita kuonekeratu. Zizindikiro zoonesa kuti ku Malawi kuno tilibe president amene angatukule chuma, amene angapangise kuti a Malawi azikhala pa umoyo wabwino, zikuchita kuonekeratu. Zikuchita kuonekeratu kuti a Malawi tili pa mavuto opsa chifukwa tili ndi president amene amaoneka ngati ndi president. Izi tikulankhula ndipo ndikulankhula ndine Boni Kalindo, the DC, the real man, the last man standing. Zizindikiro zonena kuti tili ndi mafia amene amaoneka ngati ndi president zikuchita kuonekeratu. Zikuchita kuonekeratu kuti tili ndi president amene ndi onama, ndipo ndizoopsa kwambiri pa dziko lapansi kukhala ndi president amene ndi mafia komanso onama. Chisankho chili ndino a Malawi chifukwa a Malawi ambiri ife sitimamva, timafuna timve nkhwangwa ili mutu utagazidwa, mutu utabandulidwa, ndi pamene mungazindikire inu kunena kuti apati tili pa mavuto. Izi zikuonekazi ndi zizindikiro zonena kuti a Malawi mukuyenera musamale kwambiri. Vuto la kuno ku Malawi timasankha munthu chifukwa ndi wakwathu, sitisankha munthu amene angatukule dziko, sitisankha munthu amene angayang'anire anthu ake mu dziko. Zizindikiro zokuti Malawi sopano akupita kokugwa, Malawi kukhala sopano mavuto azaoneni, zilipo zikuchita kuonekeratu. Koma anthu ambiri tasankha kukhala ngati sitikumva. Ndipo mafuta akusowawa tumwina anthu ena sakudziwa kuti kodi mafuta awa akusowa chifukwa chani. Mafuta tu akusowa osakhala kuti kuziko kulibe. Dziko lapansi kuli mafuta ngambwi. Koma kunoko this is a failed state. Tili ndi atsogoleri amene ali ndi ngongole zochuluka kuposa msinkhu wawo. Tili ndi atsogoleri amene akugwesa kwacha every day. Tili ndi atsogoleri okuba. Tili ndi atsogoleri amene akupangisa kuti dziko lisakhale ndi forex. Ndiye mayiko amene amagulisa mafuta awo akuona kuti ngati kuli dziko limene lili ndi anamapempha. Paliponse opempha akafika olo ku toilet amapemphako amatengako matishu, ndiye ndi dziko la Malawi. Awatiye ndizi athawa. Tinanena mbuyo mukunena kuti munthu wanzeru umayenera ukhale woziyimirira pawekha. Munthu opempha anthu amakuthawa, akakuona ukubwera ngati uku amanena kuti mwamuona na
mapempha akubwera amakuthawa munthu umayenera uziyimirire pawekha ngakhale ulo pa banja pamene mamuna wanzeru okuti akazuka ndikumapita kumakapempha olo mkazi aja amapanga manyazi amaziwa kuti ndinakwatiwa ndi chisiru ndi chimozimozinso kuno ku Malawi amalawi mukuyenera musegule maso anu kunoko tilibe president koma tili ndi mafia atsogoleri yake maministers yake wonse ndi mamafia zokhaokha chimene amapanga kunja kukukacha ndi kuba amangoganiza zokuba basi chonchi inu amalawi mukuyenera muziyang'anire nokha muone kuti kodi kumene tikupita kuti pakali pano pa Dr. Kabambe adanenapo mbuyo mukunena kuti ndalama ya ziko lino sili bwino chuma cha ziko lino sichili bwino chikufunika utsogoleri wa masomphenya anthu anamutenga ndithu Daliso Kabambe ndikumutukwana ma social media iwe Daliso ndiwe ndani iwe upanga chani iwe lero sizi kwacha ingogwa deire ndalama za forex za kunja kunoko ku Malawi kunoko kulibe koma munati mukamfufuze Chakwera ali ndi masudukesi andalama za kunja iyeyo akafuna kuyenda mwake mwalibe manyazi amakhonza kutenga magali moto 100 pa ndipiti wache emwe ujatu ankanena uja nthawi imeneyo akufunafuna udindo ndipo timuthokoze Malemu Chilima kunena kuti kupanda Malemu Chilima uyu president saka na ununkha koma tinali ndi munthu kapena tili ndi munthu amene tinali ndi munthu amene anali ozichepesa munthu amene amati akakhala amaganizira za dziko samaganizira za iyeyo ayi Chilimatu anali vice president kale mmene Achakwera amafuna udindowu amene anayenera kukhala pa udindo anali Chilima koma Chilima anazichepesa ndikunena kuti ayi awa ndi akulu atsogoleri waine ndizabwere mbuyomu akanakhala anthu ena abwezi pano Achakwera aja akumuthokoza kwambiri Chilima olo tikunena panopa olo siko limodzi kungoti abale mwina ine ndasavuka ndingopita pa chikangawa pa ndikangoona pamene panafera mphwanga ayi olo ma ministers onse palibe amene ananyamuka ndikukapita kuchikangawa kuja kukangoperekapo ulemu lero li munthu akanyamuka kuti atakapereka ulemu pamene pajapo ati akuchita cause violence akufuna achite trigger violence ndi anthu azimangidwa ndiye mumangadi tuwambiri chifukwa ifeso nafeso tikupitapo pamene pajapo titikaperekepo ulemu tisanayambe mademo amene tiyapange ziko lonse chifukwa ndetu mademo achilimawo ndi anthu aja 8 anamwalira kuchikangawa ndiye alipo whether when one likes it or not mademu alipo ndipo amalawi konzekani zokonzekera zili nkati posachedwa patipanga press conference yokuuza ni madeti Malawi First CDD anamiwa ndi mabungwe amene ali a genuine omenyera maufulu osakhala wa feki kuphatikizapo anzathu ena amene amakhala muziko la South Africa nthawi imeneyo akudya bwino ku South Africa lero wangooneka ngati ndi anyakwa koma South Africa imasuka anthu kumamuona munthu kumanena kuti ati awa ndi andani ali ameneyo tu ndi anibe lero kuwaona ali kukhatabe nyakwawa ndipo nyakwawonso ali bwinotu koma nyamata onyamula mabini pa depot ya pankhatabe kuno South Africa South Africa imasuka atavala nyamata chipewa chake nyamata atavala t-shirt ya Adidas hope yache ikumachita kung'ezima lero kumuona livito akusowa ndi lezala lomwe used and dumped tikamanena kuti MCP imachita use anthu ndikuachita dump sikuti tingonena tuya timanena zeni kunena kuti MCP ni mamafia wina ndi uyu wakumagrai wagwira ntchito nyamata amachita kuyenda wapansi kuchokera ku Phalombe kuzafika mulilongwe ataberekera chikwama chake anthu akamafunsa kuti amene ni ndani amene ali amene ndi wa volleyball
nyamata wa volleyball, nyamata wokongola, anayisiya ndithu chipani cha kwawo ndikumapanga za MCP. Nyamata amene anafikapo saizina ali kunaminjiwa, anamenyedwa kumene koko nthawi imene jasuna wa DPP atangunguluma akungopanga zawo anamenyedwa nyamata wa Ntali oyera bwino, leroli amuchita dampu, akuchosa wina aliyense amene akumuona kuti ndo akumwera, aliyense amene ali mulomwe. Ndiye iwewe ukachokere ku Palombe ndiye ukachite head institution yayikulu ngati imene makra lero anena kuti ka contract kako sitikajikira soli new. Ndi mmene tuzilili kuno ku Malawi, ndiye zili ndi iweyo Malawi uganize mofasa. Lero a opposition mukamapitiriza kugona izotu ndiye ndizanu, mulione date la lero kodi ndiliti, date ya lero ndi chani, nokha amene muzifuse kuti kodi lero date ndi chani. Ndikunena tu ino opposition ngati simpita ku khoti ndikukayitenga injunction yokuti muyimise process ya meki imene kuli nzimayi amene akuitenga nkhani ya chisankho ingati ndi ya amayi yache ndi abambo ache osakhala ya ziko, musamale muzalira. Zimene muti muzione a Malawi simukhulupirira, muona zinthu zoopsa chifukwa kuli ma tactics njira 6 zokuti abere zisankho. Takhala tikumakuuzani mbuyomu inu samalani, anthu awa akulembesa ana simunafune kumva. Inu samalani, anthu awa akulembesa anthu aku Mozambiki simunafune kumva. Inu samalani, anthu awa akuloweseratu ana amene ana alemba koma inu simunamve. Inu samalani, anthu awa agula machini yawo akubwera koma inu simunamve. Inu samalani, musamale. Pakali pano mizimu anthu akuyenda ndikumachita collect ma IDs, ndikumanama kunena kuti atifuna tikako tikupaseni fetereza yonso kulibe. Nanga tikuli ziko limene liti likhale pa mavuto chaka chinocho anthu 1 million. Kodi anthu 1 million yake ndani? Ndipo mukafufuza madera anu walembesedwa ni ndani? Ili ndi ziko la mamafia. Fetereza abale anga kulibe. Tengani manyowa, tengani zitosi za nkhuku za ng'ombe, musakanize ndi zina muzithira m'minda mwanu. Tinakuuzani anthu awa akumenya za matawa alipo matawa 9 pakali pano ayenjezera matawa aja, so pano alipo 15. Ndipo akukakamira njira yonena kuti ati mavoti azakhala electronically, za manyo sakuzifuna. Ndiye iniyo mukapitiriza opposition kumagona, siku lache ndi limodzi muzandikumbukira mawu a winiko amakoma akagonera msinje wati nkanena unathira mu winiko nakhala ndikukuuzani. Choncho ino a opposition ngati simutenga injunction kuyimisa process imene iyi mwanyatu, muzaliratu, muzakozatu magazi chifukwa awawa akonzeka kwambiri andi akupanga china chilichonse chotheka achita employ anthu awo ku polisi amene atazipha anthu, atafuna aziombera anthu. Koma zisiru zina zimaona ngati ziko liliramawo bwanji. Nthawi yokuti ndituluse ndodo sopano yayandika. Ndikutulusa ndodo, nditulusa ndodo dala nditulusa ndodo sopano chifukwa mwatitola kwambiri agalu ino. Mukuona ngati ziko lindiramanu, mavuto amene akukumana ndi anthu simukudziwa. Nakuuzani zulo kuti tayeserani ino abale anga amene mukundimva. Tapita ni mmizi mukaone mmene anthu akufera. Anthu ango ogwa kuwayeza kuchipatala amene wafa ndi njala. Tapita ni muone maofesi mumene anthu akuberedwa ndalama, corruption. Ena ndi awana ali busy kumafuta message yanga kuliwondeko. Akulu akuchipatala cha kuliwonde. Kuba, corruption is very high. Ku NSO, kuzomba National Statistical Office, kumene kwa anagwirisa ntchito madriver kwa 3 months sana alipire, kukahaya ina yache paka na lero sana alipire. Ati ndiena kumafusa kuti wampasa winiko message ni ndani. Ine ndine opsha kwambiri nimauruka mosemo nimaonamo zimene zikuchitika. Ndipo don't waste your time kumafufusa kuti winiko hii wampasa message ni ndani. Anthu inu okuba iniyo Mungu oba pena pali pose. China chili chonse even kuchipatala zinthu nizosokonekera. Anthu a pension sakulandira ndalama zawo, anapita ku migodi sakulandira ndalama zawo, amilandu a compensation sakulandira ndalama zawo. Palibe chikuyenda Malawi munomo
chifukwa chachakwera. Ndi Amalawi, the warning sign is here. Munthu ukamamva mutu kukamapweteka ndiye kuti pali china chake chavuta muthupi mwako. Wanzeru umathamangira kuchipatala. Ndipo chisankho zikubwera zima warning sign alipo okwanira kunena kuti tikuyenera kuti dziko la Malawi tisinthe utsogoleri, tisavoterenso izimanyakawa. Wado ndi gulu lache mukaavotera muzavutika kwambiri. Amalawi ndikungokupasani uthenga waulere. MCP ikanakhala kuti mamusintha munthu mukanaonanibe awa akalambawa khaya akudwala sindikudziwa koma anibe munalitu anzathu anibe mwapambana pa unyakwazo boli Kalindo kodi amangoji mulipo kukalongako muli bwanji amangoji moni kumene kwa amangoji tikumva kuti taizina anibe akumapezeka chigawo chimenecho muzi athawa akupasani ukalamba alaitoni koma yaya dziko limazinda nditu dziko limazinda kuziona chinthu izi munthu atavala BVB katisheti ka BVB kumana kuti uyu ndiye mwayi ndi anibe andale amakuombera m'manja akukutha awene kumulanjeko analikonso anzathu ena che happiness pena paliponse zikoli anatha pano pamwene kumaso a fuel ndi ziko ilili amakuombera m'manja koma akufuna kutengere ndalama zako zonse ndi mmene amapangira andale ena alaliko ku MCP kuopya diso lawo kuliona lalikulu ngati pabondopa lero anang'ambidwa amwene ali dapya angokhala kumudzi andi akupanga maplani yokuti so akammalize ku constituency ndi mmene ilili wadotu during wado time ng'alulization the DC mwana wa chabe kwambiri, the most deadly and dangerous child from Nyasa village tiye mabuga box 76 Mulanje Malawi ijaima chedwa kuti Southern Africa.